Senegal diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, lookuŋ tambilaa bee duŋ i be i la miiradaa fintindi kaŋ ne. Kabiriŋ tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ i be ɲininkaaroo la kodoo la miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ i la mansakundaa ye wo le kii moolu ye, minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la. Bari faŋo duŋ Senegaloolu la ambassador miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, Basiru Seen, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ a ye kumakaŋolu fintindi. A ko ɲiŋ temboo la duŋ kodoo miŋ kii i ye doroŋ a bee taata kaaɲaŋ fo seefaa kodoo miliyoŋ 10. A ko ɲiŋ kodoo faŋo duŋ i be a dii la moolu le la minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu le ɲiŋ coronavirus jankaroo soto, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ i be tambi kaŋ ne ka taa Senegal, bari faŋo duŋ i maŋ taa noo, aniŋ minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu le ɲiŋ saasaa ɲiŋ soto, bari faŋo duŋ i miŋ jio dooyaata jee le, ko i be a dii la wolu le la dimbaayaalu la. Moo 17 duŋ ɲiŋ temboo la wolu ye i la kodoo soto le fo ka paree. Kenn amu fi woon feebar bi, kenn amul woon ku gaañu. Donc benn catégorie moo fi amoon, mooy ñi nga xam ne dañ fee nekkoon transit. Tuma la miŋ na ɲiŋ kodoo futata ntolu ma, hani Senegal diŋ kiliŋ maŋ ɲiŋ coronavirus soto, anduŋ moo fanaŋ maŋ faa ɲiŋ coronavirus jankaroo la. Bari moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ taamoo la, anduŋ boo doolu soronta wo waatoo la. Moo miŋ taata fo 17, wo bee ŋa kodoo dii le i la, miŋ taata kaaɲaŋ fo seefaa kodoo la 200 015. Saayiŋ teŋ ŋa kibaaroo soto ko moo miŋ taata kaaɲaŋ fo moo luulu, wo le ye ɲiŋ jankaroo soto la. Wo doolu fanaŋ be kodoo dii le i la. Ci Covid 19 bi, ba nee nañ juróom ñaar sax. Ñooñ aussi, xaalis bi li fi des di 4 millions ak genn wàll, danañ leen ci fay ñoom itam. Ambassador Seen ate ye ɲiŋ fo ko de, a ko moolu minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu le be ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa kaŋ, i ye moolu taa le minnu taata kaaɲaŋ fo moo 2000. Moolu kono minnu ye a loŋ ko duŋ wolu le taata kaaɲaŋ fo moo 7300, minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu loŋ Senegal diŋolu ti, minnu be munafaŋ na ɲiŋ naafuloo ɲiŋ na. Ate ye ɲiŋ fo ko de, a ko moolu minnu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ itolu be dookuwo doolu la miŋ niŋ mansakundaa dookuwo maŋ kiliŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ ɲiŋ temboo la keebaayaata dookuwo ɲiŋ ye, wolu le be ke la moo ti minnu ye a loŋ ko wolu le be munafaŋ na ɲiŋ maakoyiroo ɲiŋ na. A ko faŋo duŋ i be kodoo kii la miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 100 la aniŋ miliyoŋ 25 seefaa kodoo. Anduŋ wolu kono duŋ moo wo moo si kodoo soto noo miŋ bi taa kaaɲaŋ na fo 15000. Niŋ i ye wo faŋ faliŋ Gambia kodoo la duŋ a bi taa kaaɲaŋ na dalasi 4000. Nan la leen tànne? Ñaari yoon lañ amoon. I ye a konti le fo moo 2000, i danta wolu to foloo. Niŋ i ye kodoo dii ɲiŋ moo 2000 la, miŋ be tu la be ke la moo 5300. I be kodoo doo le naati la, i be miŋ dii la ɲiŋ moo 5300 la. Moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo be siiriŋ boodaalu to. Bari kabiriŋ i ye ɲiŋ kodoo kibaaroo doroŋ, i fanaŋ naata Gambia jaŋ ka naa i faŋo register. Committee be loo la le ka wo kuwo jiibee. Ɲiŋ ɲaatonkoolu ye kumandiroo ke moolu la minnu ye a loŋ ko faŋo duŋ wolu lemu i la bankudiŋolu ti, puru i si sii dulaa kiliŋ fo niŋ i ye i kumandi. Di leen ñaan nag lenn, bu kenn ñëw taxaw fii. M be moolu daani la puru i kana naa beŋ embassy la bundaa la. Moo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka ɲiŋ kodoo soto la, be a maarii kumandi la le telefunoo to. Moo wo moo miŋ naata jaŋ, anduŋ maŋ i kumandi, i te feŋ soto la. Ba suba it du jëriñ dara. Anduŋ i ye ɲiŋ fo ko de ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi taa ɲiŋ kodoo taa la, niŋ i bi taa la duŋ, i si feeroo ke i niŋ i la ID kaatee taa, aniŋ nomba miŋ ye a loŋ ko faŋo duŋ i ye ite register wo la, walla faŋo duŋ i ye i too safee wo la, aniŋ faŋo duŋ i be face mask duŋ na miŋ ye a loŋ ko i ke i nuŋo niŋ i daa bula wo le kono.